The Mass is in honor of Saint Jerome Emiliani with commemoration of Saint Margaret. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum beatificatio virtutem meam. Iudicem mei, Deus, et discerne causam meam. De gente non sancta, homine iniquo et doloso errave mei. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti, et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam, missa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad Deum qui beatificat iuventutem meam. Sanctitatem tibi inciderat Deus, Deus meus, quare trista est anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor ibi salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui beatificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Misericorde Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, purificabit me crucifixatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu qui immersuris beatificabis nos, et plebs tua laetabitur in te, extende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Effusum est in terra iecur meum super contritione filiae populi mei, cum deficerunt parvulus et lactans in plateis oppidi. Laudate, pueri, Dominum, laudate nomen Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Effusum est in terra iecur meum super contritione filiae populi mei, cum deficerunt parvulus et lactans in plateis oppidi. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus misericordiarum Pater, per meritum intercessione beati Hieronymi, quem Ophanus adiutorem patrum esse voluisti, concede ut spiritum audacionis quo Filii tui nominamur et sumus, fideliter custodiamus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regna in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Indulgentiam nobis quaesumus, Domine, beata Margarita Virgo et martyr implorat, quae tibi grata semper exstitit et merito castitatis et tua professione virtutis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regna in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae prophetae. Haec dicit Dominus: Frange suriente pannum tuum et fagenos fagosque induc in domum tuam, cum videris nudum opere eum et carnem tuam ne despexeris. Tunc erupet quasi mani lumen tuum et sanitas tua tritius orietur et anteibit in faciem tuam iustitia tua et gloria Domini colliget te. Tunc invocabis et Dominus exaudiet, clamabis et dicit: Ecce adsum. Si obsuleris de medio tui catenam et desieris extendere digitum et loqui quod non prodest, cum effugeris esurienti animam tuam et animam afflictam repaveris, orietur in tenebris lux tua, et tenebrae tuae erunt sicut meridies, et requiem tibi dabit Dominus semper, et implebit splendoribus animam tuam, et ossa tua liberabit, et eris quasi hortus erubus, et sicut fons aquarum cuius non deficient aquae. Da gratias. Deriventur fontes tui foras, et implet plateas aquas tuas de vide. Iucundus homo qui miseretur commodet, disponis sermones suos in iudicio, qui in aeternum non commovebitur. Alleluia, alleluia. Dispersa dedit pauperibus iustitia eius manet in saeculum saeculi. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore oblati sunt Iesu parvuli ut manus eius implorerent et orarent. Discipuli autem increpabant eos. Iesus vero ait eis: Sinite parvulos, et nolite eos prohibere ad me venire, talium est enim regnum caelorum. Et cum imposuisset eis manus, abiit inde. Et ecce unus accedens ait illi: Magister bone, quid boni faciam ut habeam vitam aeternam? Qui dixit ei: Quid me interrogas de bono? Unus est bonus Deus. Si autem vis ad vitam ingredi, serve mandata. Dicit illi: Quae? Iesus autem dixit: Non homicidium facias, non adulterabis, non facias furtum, non falsum testimonium dicas, honora patrem tuum et matrem tuam, et diliges proximum tuum sicut te ipsum. Dicit illi adolescens: Omnia haec custodivi a iuventute mea, quid adhuc mihi deest? Ait illi Iesus: Si vis perfectus esse, vade, vende quae habes, et da pauperibus, et habebis thesaurum in caelo, et veni, sequere me. Laus tibi, Christe. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost, amen. Saint Jerome, like Saint Vincent de Paul, also sold what he had and gave it to the poor and went to take care of the poor, especially to teach them the catechism, teach them the faith. This is where most people are poor in. They don't know the faith. So we have to always try to learn our catechism and try to teach it to others. And this is what the saints have done. But Saint Jerome also wrote many good books about the Blessed Sacrament and honoring the Blessed Sacrament and having devotion to the Blessed Sacrament, our Lord in the tabernacle. And this is something we should also do. So it's very good if we can try and make a visit to the Blessed Sacrament. Come and spend an hour or 10 minutes or 15 minutes, some time with our Lord, and just spend time with Him and tell Him that we love Him and that we want to be always united with Him. So let's pray to Saint Jerome that we may have this great love for our Lord and that we desire to come to Him, desire to visit Him, and desire to spend some time with Him and learn to love Him more. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quando orabis cum lacrimis et flexa filiebas mortuos et relinquas prandium tuum et mortuos abscondebas per diem in domo tua et nocte sepeliebas eos, ego obtuli orationem tuam Domino. Orate, fratres. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quod maiestatem tuam laudant angeli, adorant Domina Sionis primo potestatis caeli caelorumque virtutis arcueata Seraphim, soci exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ubi est deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tuae. Deus excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutatoribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignum. Domine, non sum dignum. Domine, non sum dignum. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia matur remissionem peccatorum vestrorum contribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, sanabitur anima mea. Religio mundi et immaculata apud Deum et Patrem haec est: visitare populos et viduas in tribulatione eorum et immaculatum se custodire ab hoc saeculo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Angelorum pane refecti te, Domine, supiter deprecamur, ut qui annuum beati Hieronymi confessoris tui memoriam celebrare gaudemus, eiusdem etiam et exemplum imitemur et amplissimum in regno tuo praemium obtinere valeamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Divinae muneris largitate satiate quaesumus, Domine Deus noster, ut intercedente beata Margarita, virgine et martyre tua, in eius semper participatione vivamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus ab Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhaberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhaberet de lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quoquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum, virtus populum ad te clamantem propitius respice. Intercedente gloriosa et immaculata Vergine Dei Genitrice Maria, Cum beato Iosephio eius sponso ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et exultatione sanctae Matris Ecclesiae preces effundimus, misericordes benedictis audi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Michaeli Archangeli, defende nos in proelio, contra iniquitiam et insidias diabolo esto praesidium. Imper illa Deo subitur deprecamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui perdits animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum destrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Hymn number 60. Sweet Sacrament divine, here in thy earthly home, blow round thy lowly shrine, with suppliant hearts we come. Jesus, to thee our voice we raise, in songs of love and heartfelt praise. Sweet Sacrament divine, sweet Sacrament divine, sweet Sacrament of peace, dear home of every heart, where restless yearnings cease and sorrows all depart. There in thy near arms trustfully we tell our tale of misery. Sweet Sacrament of peace, sweet Sacrament of peace, sweet Sacrament of rest, hark from the ocean's roar, within thy shelter blest, soon may we reach the shore. Save us, for still the tempest raves, save lest we sink beneath the waves. Sweet Sacrament of rest, sweet Sacrament of rest, sweet Sacrament divine, earth's light and jubilee, in thy far depths doth shine thy Godhead's majesty. Sweet light, so shine on us, we pray, that earthly joys may fade away. Sweet Sacrament divine, sweet Sacrament divine.